nangvangve, o nangsengve, pi apotsi nangne long ave pini. Cho thekthe ne, jun thekthe ne, dampo ra-i. Sengve, o nangsengve, pi apotsi nangne long ave pini. Cho thekthe ne, jun thekthe ne, dampo ra-i. Arni kimi, kopai kimi, pini arni kangsam, bises asai hem along, Tena Rong pen itum jirpo lo, Bimol Terang, arni ke mondol chiklem bom. Ya, aro thiyar thuklo. Nangtum office man ke revenue circle lo. Alangli pen isi mesen lunjir kangpui isi non dak vanglo, lasi labangso lunjir kupe aphrang aphrang itum aluhi pachini ponji, lasi aphrangsi Karbi Film Society President Sir Dilip Bey Mikha Mahajon alangliphan manpeng apuhu pen Karbi aphansi pini keman chumenglo. Adunthu puthot Karbi Film Society General Secretary akehai Mohon Sing Rongpi aphanta puthot manpeng apuhu pen Karbi aphansi pini keman chumenglo. Then, lagi pun. Ke CS member ke Office Secretary Rangprang, Longprang Terang. Terang, alangliphanta manpeng apuhu pen Karbi aphansi pini keman chumenglo. Lapen ilitum bangso alunjir kabonda singer lo, producer lo, alangliphanta manpeng apuhu aphan nelitum aphan paroi aphan chudinglo. Kehai Bimol Terang. Singer lo, producer lo. Oke, makan mata singer dalam singer. Singer Ani Rubina. Singer. Oh. Oke, ya, oh, kenapa? Siap. Pinso po, pinso. Oh, oke. Oh. Nama besar. Pu aluhi dolang si pu sar aluhi ga. Chandra Kathar. Kali ha Chandra Kathar. Chandra Kathar. Oh, Chandra Kathar sar aphanta manpeng apuhu pen Karbi aphansi pini. Pachini kontha ani tha. Che. Lunsepi. Lunsepi, lunsepo. Ilitum atheng do. Che lunsepo ke alangli malo, che lunsepi ilitum achinghon-ai Karbi Anglong chethang tuk khaipi Rubina Kropi. Alangli ano. Pu abangke pini Ponchami. Ponchami Milingpi. Thank you. Okay, non abangke ilitum la kangpu asai dengpona, okay, hala alunjir amen lason ho. Nang dong thek nang dong. Dak. Lasi bangso kangpuji aphan ke ilitum Karbi Anglong non nangkethamthup Karbi Film Society President, Secretary pen chenglok, ilitum kadokave singer pen chenglok la, nangtum kadokave ta la ingpu do hri aphan chuninglo. Pasal nangli chenglok. Alunjir amen theklong bode hadai kangpu de ho. Jo. Niseng ave. Niseng ave mi thiksak lo bonte. Niseng ave. Ma niseng ave ma. Oh, niseng ave. Ontor bang mohong lam ingpu dola si. Alo ita Richard. Niseng lo. Choro lo sar atum. Nangtum bangso niseng ave pu album music audio kangpu pon. Choro lo sar nangtum ha. Kardom Karbi Anglong Live kelang rap atum do-an. Pini nelitum Karbi Anglong Live team pen non mat ke nelitum kedo abangke Karbi People's Hall mate Taralangso alongsi dolo. Pini abangke isi birta keme nelitum Karbi Anglong Live pensi pachethak pon ingtung abangke lalo. Labangso banner nangtum thekbom inglongpo. Bimol Music present Ne Sengve pu labangso alun pini abangke officially kangpu ponlo. Lunsepo abangke Bimol Terang, lapen ilitum nongnam kachethang klong ilitum angjirlo, ilitum Robina Kropi. Lyrics tune abangke ilitum Khorai Sing Hanse, lapen ilitum angjirlo, kachinghon nai ni Robina Kropi, lapen producer abangke Lawrence Phangcho. Studio abangke dak nongnam kachethang klong studio lo, kehai Horen Tokbi. Lapen pini labangso kangpu alunjir, labangso alunjir kangpu ajai mek along nangchetongdun, itum kachinghon nai ni kachethe nai Karbi Film Society along non kedobom maiphu lo, itum kadokave ta chinilo, alangliphan ke hamen ta pinpur ta jokplotlo, si pini la alangli ahin arideng pensi ingpu ponlo, si alangli pen le labangso aphuthak lamthe si. Choro parlo, aphrangsi nangtum Karbi Anglong Live ahin pen hoi pen, kadokave Karbi Anglong arat aphan Christmas lapen ningkan kimi labangso ahirjume mate akardom aphrangsi pajir-iklo. Pini ke kopai keme, non kevangjilang aningkan, ningkan 2025 apharman aphan, ilitum Karbi Anglong arat aphan isi akemesen mate akopai isi pini kelong pen pini labangso ingpu ponlonglo, ilitum Karbi Anglong arat abaha aphan ilitum pini lun kimi isi kangpu pon do. Labangso pamhet thanlo, banner ke Bimol Music Presents pusi do, lapente ladak alun amen abangke Ne Sengve, alunsepo, lunsepi abangke Bimol Terang lapen ilitum angjir nongnam chethang klong Robina Kropi, lapente labangso alun alamthe ketok lapen a-tune abang ta Karbi Anglong adang along jumesen jumesen ketok pon mate ketheknei abang phu-iklo, Sar Khoya Sing Hanse, alangli ahin pensi tok ponlo, lapente labangso kadokave ahemphu abangke Lawrence Phangcho pulo, producer. Lasi nanglitum kadokave Karbi Anglong arat sitame, do-an sitame, labangso alangtum a-channel YouTube alongsi labangso alun abang ilitum arju ponlongpo, lapente pamhet pen producer mate alanglitum lunsepo atum kethan atenglo pulo tangte lamarjan aphansi kachesik pon pusi dolo. Lasi ekopai keme ilitum non kevangjilang ningkan 2025 apharman aphan ilitum labangso alunjir pen puthot lun arjan sitame ba lamarjan along sitame ilitum la thek ponlongpo. Lasi kadokave neli pini labangso Bimol Music Presents along labangso Ne Sengve pu alun kelun atum lapen ketok abang pen chenglok kadokave a-team aphan nelitum Karbi Film Society ahin pen suri suri akardom mate ahirjume pajir-iklo. Ansose labangso alun kachethangji aphan lapente Karbi Anglong arat kadokave atum ta nangtum Karbi alun alam lapente ilitum akhei ansose alun pirthe adang along pachethangji aphan abangphutin abangphitin sitame labangso YouTube channel hoi pen along nanglitum kadokave ta cherapdun chetudunpo pusi nanglitum aphan ning aklong pen choningrisi nelitum la-ansi neli lamthe ington-iklo. Jum de. Lapu alangli abangke, alangli abangke chukedamtang Longbi Chidu Talent Hunt along sitame alangli sitame top 5 along keledun abangphulo, alangli sitame lunsepo upcoming lo. Lapen ke alangli penang an live program sitame Adivasi alun punon, Nepali alun punon alangli ke penang an, an itum havar ke alangliphan ta chethanglo, Bimol Terang pulote. Lapen alanglitum pini labangso mesen ajai me kedeng pon along alangli alunjir sitame pini ingpu ponlo ladak KCS Central Committee asai hem along. Pen pini nangchetongdun Dilip Bey kehai Karbi Film Society ameiphu pen chenglok, KCS apa dak office secretary pen chenglok, lapen nelitum kachinghon nei neli bonglo, Mohendro Teron, mate Teron Gunda, lapen ini Ponchomi Milikpi pen chenglok, amehai pen chenglok, kadokave don rap atum sitame chetonglo, pen pini alangli pen lun apet ani Rubina Kropi, ilitum kachinghon nei, ning kachethe nei, nongnam kachethang klong alunsepi, pen alangli pachethak alun si pini abang release ponlo, pen alanglitum kopi pisi ajai mek, alanglitum planning aputhak, mate labangso la alunjir abangke officially alanglitum ingpudet pusitame, video album abang selamledet pulote alanglitum abangke akemang abang kaprek do tahai, lasi labangso alam aputhak le ilitum arjupon-iklo. Kardom, aphrangsi nanglitum aphan choro parlo, lapen dak chetong atum akorte ingjir atum an aphan ta choro parlo. Nelitum pini la lun eson si ingpupon thek chotlang jo non mat ke sitame nelitum album abangke labang kalidetji, lasi hala a film si paklang pinpo pusi nelitum chesek bomle jo. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri alam abang lapulo. La neli YouTube channel along Bimol Music pu. Bimol Music pu abangke alam dak abangke space avedet nangpo. Bimol Music pu tokthor nangpo, anke dak nangklangpo. Space dokok pote ta klangthelo. Lasi aphrang ason ra cassette chojor long, disc chojor long pu aphan ta kalidetlo non abangke. Lasi Karbi Anglong arat aphan choningri abang lapulo, la neli channel along nanglang pira, la comment nangpi pira, share nangkuri pira. Lano si paithangji aphansi nanglitum aphan choningri thulo. Te la lam arjan abang kopi a concept lo nanglitum pini kematha dolo ma? Oh, lam arjan si paklangpo pusi matha bomle, chingvai chingsai bomlo non lasi. La mentu pensi nangtum pangchengji pusi matha? Nelitum pangchengji abangke la 2025 lam pangchengpo, release ji abangke 26 an dam nangkokji bon. Oh, sonsi. Mane ajak dingklui mane si matha ponvet, klem ponvet, sonsi. Chesik pon jang bomle he, chingvai bom, chingsai bomle he, lasi chonghong nangchetpo he. Athe mane joike ta kali isi alam arjan ta. Laso alam le, lasi. Te la Nesengve abangke kopi aputhak lo nanglitum labangso a lyrics abang kosonlo, tragedy ma kopi? Tragedy a system lo he labangke. Lake halaso alun ho a film alam arjan si mo klangthupo. Nangtum langthulo. Te nelitum Karbi Anglong Live kelang arat aphan nangli ahin pen isi stanza isi angkung nangli nanglunpik. Sengve, o nang sengve, pi apotsi nangne long ave pini. Cho thekthe ne, jun thekthe ne, dam pura i. Oh, te la, nangli live along, nangli, ilitum ke penang an aningkan pen ilitum ke karju, alangli alun karju pensi ilitum tha di, penang ke seng cheparong lo di, si alam lo. Ani Rubina sonson ke alangli ke Karbi Anglong chot ta kali, alangliphan ke Assam ta penang an kachethang do. Alangliphan ke chine abang avelo. Si alangli pen lapuson kelun rap ke kosonlo, nangli experience nangchethan un-e? Neli ke ani kachinghon nai la, ani Rubina pen kelun long rappet abangke neli ta mane ning chingsampiklo, mane neta thekpiklo pusi chikro nangnak le ya thekthedet. Sitame kethek ne kethekthe ne ke lake nangtum rat atum si yang langpo he. Isi lam kan ton ana ani lang ta bor-idun bompo non kevangji anta. Kopilo puji alangliphan? Alangliphan ke choro parpiklo. Pu athai si avelo kopisi puna. Lalo, lasi nelitum Karbi Anglong Live pen sitame alangli Bimol Music, labangso YouTube channel nanglitum kadokave sitame search ra YouTube along nanglitum subscribe-iknon lapen un-an ke labangso alunjir ke share pira lapen jumisen jumisen positive comments pidun-iknon. Athema alangli sitame ilitum alam aki ansose pachethangji, ansose chenang cherap chetudunji aphansi alang sitame kengkam nangchejordun. Tangte ilitum Bimol Music lapen alanglitum a team aphan ilitum choro ponvek nangji lapen jasemet ilitum Karbi Anglong Live pen sitame ani Rubina Kropi lapen Sir Bimol Terang alanglitum aphan nelitum Karbi Anglong Live pen sitame ansose ranam ahirjume pajir pon-iklo. Tangte la-ansi ington pon-iklo. Lapu alangliphan ke ilitum Karbi Anglong Live pen sitame kaiketa kero lapen ning chingsamnei alunsepi lo. Ilitum Karbi Anglong pulote lunsepi ke ilitum kadokave ta chinilo. Ilitum di Melody Queen Karbi pen ke pulote ilitum Pokhila Lekthepi lo. Alanglitum ove penang an lundet aphi Susikala Hansepi, laso aphi ke langdamlo pulote ilitum Bari Rongpharpi pen ani Robina Kropi lo. Lasi alangli non puta, ilitum non ove generation along sitame alangli ke kaike mata ove kimi atum aphanta pachingthurpon lapen alangli ke, alangli kaita japonver. Kelun lun sitame alangli kaike mata mena si chithurdun puloji son thaksi non hejang alanglitum Nesengve pu alunjir. Alangli ke langdamlo pulote professional a singer atum si alangli ke lundunver nangji pusitame ove kimi atum nangpathek nang, macharli nang pu amatsi alangli ta kaike mata nanglundunpo pupo kaike mata jakong horang chipidun pen cheng ba ase angtong chipidun pen chenglo. Lasi la Nesengve labangso alunjir aputhak ani Robina aphan lamthe si. Neli ahin pen pusitame alangliphan penang an kejapon kangtung mate pathek pareji aphansi neli ahin pen ta bor-ipon bompo. Aphrang pusitame lapen kevang thuji lunsepo lunsepi do-an aphan pusitame neli ahin pen ke mane welcome lo, mane jongsi neli cherapdun nang pulote pusonsi cherapdun bompo pusi neli ahin pen ta mathaponlo. Lasi un-an ke neli ta bor-iponpo. Choro parlo te, labangso lun abangke non kechengsi ko-anlo, jir ko-anlo nangtum non release pon? Non amat ke jirsi release lang, lapen non jirni dolang, la ke release pon nanglang abang. Oh, non jirni dolang. Te ilitum chonghoi phrong nang, tangte alangliphan sitame ansose arnam ahirjume padopon lonang, choro parlo ni. Hai ta.